Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Маьждиг чу воьдуш, маьждиг чу ара волуш деш доӀа ду. Вайн Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «Иза дахала ахьадукум ал-масджида фалякъул». Маьждиг ша чу волучу хенахь, шен бӀаьрг хьалха а боккхуш чу веар ву, цо эр ду: «Аллахумма афтахь ли абваба рахматика». Я Дела, хьайн къинхетаман неӀарш хьаеллахь суна аьлла. ХӀунда? Къинхетам безаш, маьждиг чу воьдуш ма вай хьо. «Ва иза хараджа», ара волучу хенахь, «фалякъул», ахь олийла аьлла вайн Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам: «Аллахумма инни асъалука мин фадлик», я АллахӀ, хьоьгара хьан комаьршо йоьхуш аьлла. Маьждиг чу воьдучу хенахь, хьоьгара къинхетам боьху олахь, ара волучу хенахь, хьайн дуьненан рицкъ лаха, хьайн бох ба, хьайн дуьненан балхана ара волуш ма вай хьо, цундела ара волучу хенахь, я АллахӀ Дела, хьоьгара рицкъ доьху ас, хьоьгара комаьршалла йоьху ас аьлла. Иштта доӀа дара вайн Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, вайна хьехна доӀа ду иза: «Аллахумма афтахь ли абваба рахматик», ара волучу хенахь, «Аллахумма инни асъалука мин фадлик», аьлла. АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай.